ʻO ke poʻo inoa o ka moʻolelo no kēia pule, ʻo ia hoʻi Nā Makana a nā Iʻa, na Joshua Kaiponohea Stender. I kekahi lā, ma ka mokupuni ʻo Hawaiʻi, kokoke i ke kahakai kaulana ʻo Hāpuna, e kuʻi ʻopihi ana kekahi keiki kāne ʻōpiopio, ma ka inoa ʻo Kekoa. He keiki ʻo Kekoa a kekahi lawaiʻa loea loa, ʻo Kekai kona inoa. Nui ko Kekoa ʻiʻini e kū i ka mana a kona makuakāne. E piʻi ana ʻo Kekoa i nā pōhaku, a ua ʻike akula i ka ʻopihi nui loa o nā ʻopihi āna i ʻike mua ai. Aia ka ʻopihi ma ka pōhaku mamao loa aku i ke kai. Maopopo iā Kekoa, he puʻumake ka hele loa ʻana i laila, akā naʻe, ua makemake ʻo ia i ka iwi ʻopihi i hiki iā ia ke hana i lei nani na kona tūtū wahine. Iā Kekoa e noʻonoʻo ana i kāna lei nani e hana ai, hoʻopūʻiwa ʻia ʻo ia e kekahi nalu nui loa, a lilo aʻela i ke kai. ʻIke ihola ʻo Kekoa i ka huki ʻia o kona kino e nā ʻaukai ikaika e hali ana iā ia mai ka ʻai kai aku. ʻEmo ʻole, luhi loa kona mau lima a me kona mau wāwae i ka ʻauʻau kai, a makaʻu ihola. Me ka hoʻomaopopo i kā kona makua kāne i aʻo ai iā ia, a pule ʻo Kekoa iā Kanaloa, ka mea nāna e hoʻomalu i ka lawaiʻa. ʻO ka holo maila nō ia o kahi iʻa kū, a me he moena lā, ua kākoʻo i kona kino. Ua holo like akula nā iʻa me ke kākoʻo pū iā Kekoa, a ua lawe palekana iā ia i ka ʻai kai. Ua mahalo aku ʻo ia iā Kanaloa a me nā iʻa i kā lākou mālama ʻoluʻolu iā ia. Ma ka hale i kēlā ahiahi, ma lalo o nā hōkū, ua haʻi ʻo Kekoa i ka moʻolelo i kona makua kāne. Ua mahalo nō ʻo Kekai i ka hoʻopakele ʻia ʻana o kāna keiki kāne. Ua pule ʻo ia iā Kanaloa no ka hoʻopōmaikaʻi ʻana i nā iʻa. Ma ka wanaʻao, ua ʻike ʻia kekahi koholā nunui kokoke iā Hāpuna. Ua hele mai ʻo Kanaloa ʻo ia iho no ka mahalo i nā iʻa no ka hoʻopakele ʻana iā Kekoa. Na ʻoukou i mālama i ke keiki a ka lawaiʻa, a naʻu e mālama iā ʻoukou. E hāʻawi aku au i makana iā ʻoukou a pau pākahi. E noʻonoʻo i kou makemake, a e hele mai. Ua hele mua mai ʻo ʻOno. ʻŌlelo mai ʻo ia, Hopu a ʻai mau ʻo Manō i koʻu ʻohana. Hiki anei iā ʻoe ke kōkua mai iaʻu ma ka holo wikiwiki ʻana? ʻO ka holo akula nō ia o ʻOno me ka ʻoi o ke keu a ka iʻa wikiwiki o ka moana. ʻŌlelo mai ʻo Mālolo, I kēia manawa, e hiki ana iā ʻOno ke hopu a ʻai i koʻu ʻohana. Makemake wau i ka ʻēheu i hiki iaʻu ke lele a pakele aku i kō ʻOno ʻohana pōloli. ʻO ka lilo aʻela nō ia o kona mau pewapewa ʻelua i ʻēheu lōʻihi. Neʻeneʻe maila ʻo Heʻe me ke kani ʻO lā, ʻo lā o ka pīhoihoi. E ʻoluʻolu, e ʻae mai iaʻu i ka hiki ke ʻike ʻole ʻia. Makemake wau e peʻe i ʻole e ʻike ʻia au e Puhi a me kona mau niho keʻokeʻo hinuhinu nō hoʻi. Noʻonoʻo iki ʻo Kanaloa. ʻAe akula ʻo ia iā Heʻe i ka hiki ke hoʻololi i ka waihoʻoluʻu o kona kino i like me ke kaiāulu o kahi āna e peʻe ana. Ua hāʻawi pū aku ʻo Kanaloa iā Heʻe i kekahi ʻeke piha i ka wai ʻeleʻele i mea e pouli ai ke kai i hiki ʻole iā Puhi ke ʻike iā ia. Ua hele nihi aku ʻo Hīnālea iā Kanaloa a nonoi i kona makemake. Makemake wau i waha liʻiliʻi hou mai i ʻole ka lawaiʻa e hoʻopaʻa iaʻu ma ka makau. Ua hoʻokō nō ʻo Kanaloa i nā noi a pau a nā iʻa. Ua hiki iā ʻĀkēkē ke hoʻohū i kona kino i ʻoi aku kona nui ma mua o ka waha o ka iʻa e alualu iā ia. Ma ia hoʻohū ʻana, kīkoʻo aʻe kona mau wanawana kekahi. Ua hāʻawi ʻia nā kākala wakawaka iā ʻAlāʻihi i mea e hōʻalo ai i kona ʻai ʻia. I kēlā ʻauinalā nō, iā Kekoa lāua ʻo kona makuakāne e luʻu kai ana, ʻike akula lāua i nā loli o nā iʻa. A hoʻāʻo ʻo Kekoa e hoʻō iā Heʻe. ʻO ka nalowale aʻela nō ia o Heʻe i ka wai ʻeleʻele. I kēia manawa, he mau wanawana a kākala wakawaka ko ʻAlāʻihi. Ua aha aku nei e Pāpā? i nīnau mai ai ʻo Kekoa. Wahi a kona pāpā i pane aku ai. Ua makana aku ʻo Kanaloa i nā iʻa i mahalo no kā lākou mālama ʻana iā ʻoe. E hāʻawi kāua i kēia wahi hoʻokupu iā Kanaloa i mea e hōʻike aku ai i ko māua mahalo iā ia. E hoʻomaopopo ʻoe e kuʻu keiki, ʻaʻohe hana nele i ka uku.